Dami doon? Ay, grabe. Romy? Poof! Dami doon? Ay, grabe. Romy? Poof! Yan! Ayun, sakto. Ayun, tumalon yung isda, oh. Ay, dami huli niyan. Puno yan daw, puno. Grabe. Ayun na, talong na yung isda. Yun, talong na, no? Dami naman yan. Ay. Dami huli. So, tayo na ito. Tayo din. Tayo natin. Dami huli ata. Dami doon. Ay, grabe. Romy? Poof! Sulit dol. Sulit. Lalaki oh. Ayan, may dalag oh. Lalaki oh. Tinawag ko. Oh, grabe naman yun. Ang piling-pili ah. Lugay yun oh. Bigyan mo na may mangwit, di na nakahagis. Lalaki. Ano? Flex. Uy, ay nakatakas na idol. Nakatakas na. Ayan na, wala na. Yama. Sini. Ya. Ah. Okay ka. Sini. Okay. Oh, yun na, tumakas na naman. Puro nakatakas na idol. Ayan, grabe laki niyan. Ay, grabe, ang lapad eh. Talaga may idol oh. Puputasin niya na yung dala ko. Ay, Okay oh. Sayang baka wala. lalaki yan. Lalaki yan, dol. Wow. Wow! Ito mga idol oh. Oh, grabe ang lapad. Wala. Sa isipot natin. Salap po. Salap. Sakto sa mata ko. Pagpitik yun.